Mae'r het i ffwrdd yn rhan ddeheuol y prif gylch sy'n golygu bod na benderfyniad. A fydd e ddim yn symud nawr, Stewart Morgan o'r Gwyr ger Abertawe wedi wneud I benderfyniad. Ac yr Ebol Dwyflwydd sydd yn dod i'r brig gyda'r adran ec. Matsfield Legacy, berchnogaeth Nelson Fuller wrth y march, Colt 2yr Edition ac allan o Matsfield Lady May. Ac y beirniad Stewart Morgan yn edrych yn hamddenol braidd. Wrth I bodd. A ti'n nabod Stewart yn dda iawn? Yn ffrind agos ac mae wedi bod edrych mlaen yn fawr iawn at y swydd sydd gennym fo heddiw a dydd Iau. A dyma'i brofiad cynta yn beirniadu yn y Sioe? Na, fi oedd o yn beirniadu y cydymffurfiad yn yr adran ec tan cyfrwy rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac erbyn hyn yn neud y mewn llaw ac yn heiddiannol iawn hefyd. Yn heiddiannol iawn. Wel, Jordan Sainsbury sydd gennym ni fan hyn yn dangos ar rhan Nelson Fuller. Matsfield Legacy yn mynd â hi allan o'r march Colt 2yr Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Newydd derbyn y riban glas oedd Trefel Creed gyda Michael Cobley. Ac yn trydydd Welena King Charles. Wrth gwrs, oedd yn drydydd. Felly dyma ni ar y brig ar hyn o bryd. Matsfield Legacy. I'r Ebol Dwyflwydd gyda'r adran ec. Ac yn batrwm arbennig o dda gyda'r adran yma, achos dyma yr un wyt ti yn ei fagu. Yndw, a dwi'n meddwl mae'r ddau gyntaf yna yn eitha debyg mewn Teip. Dwi'n meddwl falle yr un sydd wedi ennill y mwy at Dan Stewart falle yn yr ail, ond stam byd llawer ynddi, sy'n ni'n deud. Beth yw ti'n credu sydd wedi cipio o edrych fan hyn nawr? Bach mwy o asgwrn falle, ac jyst wedi symud yn dda fod yn torri rwan, ond jyst bach mwy o asgwrn y faint, falle yn matsio'r ebolis blwydd enillodd hefyd. A Jordan Sainsbury yn dangos. Nid ar ware bach, mae cael gafel ar y wobr gynta yn y Sioe fawr. A dyma ni Matsfield Legacy yn dod yn fuddigol ar dderchog a llongyfarchiadau mawr iawn I Jordan Sainsbury fyny ar ben I ddigon yn dangos yr Ebol Dwyflwydd gyda'r adran ec.